Ingdeng 18 arni ke 11 arni kachikimo pon. Ongdung aron ri pen kepon Burmese asupari kenep dunlong. Apenan aphan loti ebeng che-o tekang bupsi kaprek apinso along kachokat dun. Den Arong havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan chesik chedang tangpon tanglo. Phre niphai 17 arni Charchim Prisek along National Mon Day Observation Committee atum chepatirpi ponsi ingdeng 18 Karbi Anglong arat arni ke 11 arni kachikimo pon. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen alangli chor Kache Teronpi, Karbi Recho Longsing Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLAs, EMs, MAC prekjam arat chari lapen hamphang asong atum tame chetongdun rinti. Kedamtang 2005 aningkan Phre niphai 17 arni Karbi lapen Dimasa akhei angbong ron kedo ajoine Charchim Prisek along adai avepin bang 41 a-Karbi atum apran dam nanglo. Sonsi laso ahuni kepho nangkok ajoksi Phre niphai 17 arni ke arni ke-ik pusi Karbi Anglong arat atum hokponlo lapen laso arni adai avepin pen apran kedam nang atum aphan do-an longri arat atum sitame chikimo pon rinti. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaningje pon ke non keklem pon bom ke tangte asai amo anta moning aningkan ke patang pon lapo pusi than pachini pon. Kheroni pen Bidya Sing Teron nangkepale abirta Malong News. Charchim Prisek Dar nangtum kachini lo. Pining pen ningkan, pining kan plengtang lo. 2005 pen 17 October 6:45 apor. Charchim arat, Chumpran asong, abang adai avepin pen alangtum Chumpran asong atum apran endet. Lapen abang pu aphan neli CEM ke dodet pen aphi neli CEM DGP aphan ta toklo, Vigilance aphan ta neli pilo, lapen SP aphan ta neli pilo, Karbi Anglong Autonomous Council pen CBI inquiry nangji, lapen ke hala adai kavepin atum aphan kapithi abangphu aphan, ye akereng kereng aphansi alangtum aphan phasi pinangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council pen aphan. Lasi non ta ningjeji neli jongsi dolang pulote halatum aphan ke, ye halaso adai kavepin atum aphan apran ke-en vek abangphu jongsi dolang pulote phasi pivek nangji. Neli kachini ateng te, inut banghini SP atum nangkethan ateng te, dak alangtum ta CLO pusi. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen tame dak Prisek Charchim along laso kephovek abangphu bangphi atum aphan akarjong sining angsong along non kedolong pen, lasi alangtum aphan ansose kedo kethak meji aphan kaiketa ma alangtum kachikimo. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta ningkanvang ta nangchetongdun, lapen nelitum ta chikimo, alangtum akarjong, alangtum aphrang lasi dia kaiketa me alangtum aphan padodun nang. Lapen anparta me neli dak kachechak asai angdeng an, ladak bang 41 atum aphan, adai kavepin atum aphan kethinang aton arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen dak ko akejoi piji pulo lapen pilo. Lapen anparta me alangtum aphan ting ta piji pulo, ting ta neli pilo, kachuma pi pen chenglok kaprek kaprek asai. Lapen dak pinpur lo nangpi ateng pen, ladak solar street light pen chenglok, fishery pen chenglok, open hall pen chenglok, open stage pen chenglok, boundary wall pen chenglok, public toilet pen chenglok, lahai asai angdeng ta ma non ako ke yatsi chini. Lapen ke ning abang ke dak kachikimo ningkan 24 plengpho, laso chikimo ahut ke Jirikindeng pen Kheroni kachelar atovar, bridge pen chenglok, ladak laso atovar tame mesen pen atum kate roi longji aphansi, ladak laso pen kachinilo. Lasi Kokapani amur tame an sose tourist spot kapemanji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sai angdeng deng ponbomlo. Nangtum ta chinilo tovar pinde ke klem aphranglo. Lapen non dak ke moning ke dak kaprek kaprek mane homestay monit atum jongsi vangji pulote lahai tame ason abar sai kebi ponji aphan ta, keklem ponji aphan, boating pen chenglok homestay lahai kebi ponji aphan ta. Lasi neli Karbi Anglong arat atum aphan kachiningri abang ke lapulo, party dhorom khei chepin pen nelitum je kaike tame monsam dolo pulote ilitum chethan chimumlo pulote ajat asai angdeng ke ilitum chini. Ilitum chinilo 1986 a-movement ahut ta ilitum Burkimo jongsi langdam pulote Hemprek kehang ajoine pen ilitum Karbi anjar among si kachechok kachetheng hem ri kachiki pen chenglok. Adai kavepin ilitum Karbi Lo Charli Asong, tiripi Central Committee klemrappet Hon Rongpi pen Hiren Rongpi aphan ason akereng kereng amat Karbi anjar si apran endet thang. Ilitum klemrappet. Lason asai angdeng abang ke klemkledet nangpo non abang ke. Ilitum kechok kechokche an asai angdeng tame ilitum chethan chimum pen an sose kemesen pen kaprek kaprek asai angdeng jongsi klem pulote ilitum jat asai angdeng ta chum. Non nangtum media through pen ilitum kachechorcha kachiputhot laso culture abang ilitum pavir nang. Ilitum Hemprek ta longji, ta Hemprek kehang amen pen amuka Teron ke nangne, amuka Krungjang ke nangne, Ijang ke nangne, Tungjang ke nangne, Hanjang ke nangne, Ijang atum ke si hangri pulo abang. Itum je Karbi kur pol itum hangrappetlo pulote itum longve. Neli kaita puve. 1986 a-movement ason repeat nang. Itum klemrappet. Hon Rongpi pen Hiren Rongpi, Suryajan aso. Akereng kereng amatsi ingnang choksi lake. Mane okchun pran asong ta kalilo. Khei jan Karbi jan jan si chupit. Lason a-culture abang ke pavir nangpo. Lason ato ajutang abang ke pavir nangpo. Itum ajutang abang ke kechokche an ta kachepekeng ajutang. Lapen ke ilitum kethan kachimum pen kosonsi kechokji ma lason asai angdeng ajutang abang le itum klem nang. Nangtum media hoi pen chuneli. Itum jongsi kekomo, kejumo, a-Karbi jongsi, Karbi anjan among si ilitum jongsi urphong mong ta ilitum ako akaprek kaprek chikubom pulote ilitum ke ako kejumji angthek si dambom. Sa. Bokajan along raikom asaikhi atum pen naka checking kepadopon ahut, Phre niphai 17 ajo porphai 1 ra chitim apor malom, ihum registration number AS28 AC 1642 agari along pen aron re pen kepon Burmese supari nepdunlong. Bangso agari aphan Dimapur pen Bokajan ahin kevangbom ahut khangdun pen kurukdunsi ke-ongdung 1960 kgs Burmese supari nepponlonglo. Laso along kacherapdun gari katevar abangphu aphan tame nep ingnangponlonglo. Alangli men MD Yusuf Ali, son of Asmot Ali, PS Kharupetia, District Darrang pusi than pachinipon. Hanjanglangso pen Rajiv Shen Rongpi nangkepale abirta, Malong News. Hongbari Terangpi inut sarpimar ot pu chemathathesi asomar bang kethom lapen achor anparta anipi ame kave lahai ato aphan che-o tekang bupsi inut Living Ingti pu amonit along chokat dunjui pu alam keklang. Alanglitum pachinipon ateng ke kedamtang chiklo joni aphrang tame Living Ingti lapen Hongbari Terangpi atum aphan rong asar pen chenglok havar arat pen kangsai padoponlo lapen lamrai tame chetokponlo. Bonta kedamtang Phre achiklo Urmi niphai 11 arni pen Hamren hithi kedunji pura hem pen nangbar jui pen non puan tame ahem cheleledet pusi ahem asor pen than pachinipon. Living Ingti pu abangphu ke non hetchot kalilo. Anut anut ahem kepridun lapen bang apiso kacholangrem pen nang dolo. Lasi bangso amonit aphan madu amonit theklong sitame nepchek pen bikok ra. Laso kipi a number 6001580841 lapen 7676007710 a number along nangpachini vekthap pusi ahem asor atum pen kachiningri pon pado. Lasonsi KSA lapen hamphang asong pen chenglok VDP atum tame kiri along nangrapdun thap pusi kachiningri pon pado. Hamren pen Rostom Ingti nangkepale abirta, Malong News. To pini media akehai atum aphan neli kephai nangkok ke lapu helo, neli men Thomas Rongpi, Umdavan. Lapusi neli media akehai atum aphan ta kardom, aphrangsi kardom chipilo. Pen neli kephai nangkok alamthe lahelo, neli chor Hongbari Terangpi. Alangli kedamtang tarik 11 October 2023, Budhbar arni kangsam baji 2 pen aphi chetheklongledetlo. Konat tong kedolone, konat tong kedamne, phone ta switch off cheklo. Pen kedo meme adim anta khobor kori laplo, damdedet. Amatsi neli chiri thekthedetlo. Amatsi aphi birta kelong ateng ke Living Ingti pen thotsi kekat thurap pusi birta long-etlo. Lasi laso oso, laso aturvak ke chu aphrang ta neli hem sor aphan kepontanglo, bisar ejut-etlo. Theta ko non nangpon thutanglelo. Lasi laso amonit aphan neli kachiningri ke lahelo, arongtin ma nahok ta arong tame VDP do, VDP atum ta kanghon pen nanglitum ta nangripidun tha lapen KSA atum tame aphan ta chiningrilo, nanglitum ta nangripidun tha lapen ke rong asar a committee atum tame theklok te nangripidun tha lapen a Living Ingti aphan ke kapangthek joi-o alangli ke angturvak dak ajon dinglai ama chunerep te. Lahelo kapangthek kejoi nai abang ke. Hoitu mass chikup chek tahai. Ta lake chikup chek seta nangtum lang pangthek la apurvak lote lake chinipo. Lapusi neli chiningri ke lahelo, alangli ke neli hem asor aphan bapta hini aphongson klem-etlo, an ladet kali ha akaprek kaprek asarpimar aphan ta lason akehingno choklem, pine dawai kehingno kepi ajoine lo, ne kopili ne lason alangli ke longthom phli do-etlo, lake a-record dopiklo. Lapusi lason amonit aphan ke nanglitum nangnep pichek ra, neliphan birta nangpitha, birta nangpilote neli tame nangchingthumpo pusi pini choningri iklo neli. Lapen neli hem asor aphan choningri thulo, jo, Sarningme ta non dak dolo, asim abang ke hapu joi damjoi. Seta ha Gracie Bon abang ta lo charli along pen birta long-etlo. Amat la ta kachiru lok chedom vok lo, school ajat ta dun thekthelo. Lasi nangsomar aphan chingjinso chinghon ra nang chevang thunon, ne thangta nangphan nangpupe. Kai ateng kai amang chobuche somse lonang pusi ne nangphan ta nangchoningrilo. Lasi pini kachoningri alamthe ke lapu-an chotlo. Den Arong KCS Zone ahin pen patirpi ponsi ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen ketalon ponji aphan pura Den Arong KCS Zone lapen Tirikam Amei anparta kacherap kachetudun atum ahin pen dodi sangsepin pen chesik ponsi non an phan 70 an ketang angthek doponlo. Bangso Rong Aje Den Arong pathu aklam alongsi talon ponpo. Alir alon pen ketalon ponji along kepaklang ponji angthek lake kechengsi adonri along hemtap lapen Karbi api sarpi apoho angthek lapen Rengbonghom adorbar sitame paklang ponpo. Pining apharman kachepate ponji 7 aterang pensi chepate ponpo. Lapen bangso alir alon anparta jutang jubat kachinghon abangphu bangphi atum aphan mena mena pindeng sumpot pensi alir alon pidun nangji pusi Den Arong KCS Zone amephu Sarthe Terang pen than pachini pon. Den Arong pen Prabhat Rongphar nangkepale abirta, Malong News. Ladak Den Arong pathu aklam along aningkanvang ason Karbi Zonal Youth Festival mate Den Arong havar jitu Riso Nimso Rong Aje penang an abang ke ingdeng 31 kelelo angdeng an, lasi laso angdeng kele along sita nelitum ladak Representation Committee sengdet pen kosonsi ladak kemesen pen angthek kepaklang pon kemeji ma lapen kesik kedang kosonsi nelitum keklem ponji ma, la sitame nelitum non klem pon bomlo, la sitame nelitum la kesik kedang sitame ketang asonsi nelitum thek pon longlo, ba nelitum sitame klem pon kadokave cherap cheto, la Representation Committee pen la sub committee atum an cherap cheto pen pin ketang ason theklong, la neli pi mate neli rep along non nelitum dobom. Labang la pandal lo, la sitame ketang, lason dak thaksi ason din amo sitame ketang asonsi neli nanglitum angno media angno sitame nangpachinidunlo. Lapen aningkanvang ason unit sitame 11 ne do, lasi laso 11 kechepate dunji kedo kethak adim pen chenglok kecho kejun sitame nelitum aningkanvang ason sitame la so sitame keklem kedam amo sitame ba kecho kejun sitame kasiksak kavedetji aphansi nelitum kesik pon sitame nelitum bor-i pon bomlo. Bor-i pon atengsi chun ponpo pusi neli nanglitum si athengno sitame lamthe nangpachinidunlo. Pen dak Nomati MAC mate Tourism lapen Water Resource EM Karbi Anglong Autonomous Council along dak non jitu Den Arong havar Riso Nimso Rong Aje along la representation committee maiphulo. Alangli ke napinkhat pon atengsi asontin sitame keklem kedam sitame ning cheparong pro pensi klem pon dam pon pensi pini sitame la kadokave sitame kechun pon angthek abang ke nanglitum theklonglo. Jongthung Serdihun KCS unit lapen Jongthung Havar Kangthor Aterang ahin pen kachikimo asai kedeng pon. Charchim Prisek along 2005 aningkan Phre niphai 17 arni Otlangno atum arideng pen bang 41 adai kave a-Karbi apran kedamdun nang atum aphan kachikimo amilur Jongthung Serdihun KCS unit lapen Jongthung Havar Kangthor Aterang ahin pen tame kaiponsi chikimo pon. Laso along JHKA along abidisar Borsing Rongphar, Ramsing Ingti lapen Serdihun KCS unit along klembangphu bangphi do-an atum tame chetongdun rinti. Sonsi alanglitum akarjong Chomrongme Chomrongso along dothak long pameji aphan Arnam ahirjume hangpisi mesen pen kachikimo ajai mek pachun pon. Dena Rong pen Prabhat Rongphar nangkepale abirta, Malong News. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.